Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar sahabat-sahabat sehat? Nah, kali ini saya akan memberikan tips refleksi untuk anak ya yang sedang flu dan batuk. Nah, anak saya ini di minggu-minggu kemarin dia itu flu dan batuk, sehingga tindakan pertama saya dikasih madu yang terasa min ya, madu yang terasa hangat kan. Lalu saya lakukan untuk terapi anak. Nah, di terapi ini untuk pemijatan titik refleksi di kakinya ya, sehingga kesembuhan buat flu dan batuk itu lebih cepat ya. Nah, sebelum saya lanjut ke terapi anak, buat kalian yang baru masuk ke channel saya, silahkan bantu subscribe terlebih dahulu agar kalian tidak ketinggalan video-video berikutnya. Dan terima kasih buat kalian yang sudah bantu subscribe. Semoga kalian selalu diberikan kesehatan dan dilimpahkan rezeki. Oke, kita lanjut sahabat-sahabat sehat. Nah, kita di sini ada penekanan untuk titik refleksi kaki pada anak ya, untuk masalah flu dan batuk. Nah, namun saya biasa kasih minyak ya, nah di punggung kaki ini. Tapi tadi sebelumnya saya yang pertama dikasih dari minyak yang penghangat ke dada anaknya, lalu lanjut ke punggung kaki, saya kasih balur ke punggung kaki di bagian punggung kaki anak ini. Nah, karena di punggung kaki ini terdapat dada ataupun organ dada ya, tulang rusuk antara kanan ataupun kiri sini. Nah, di dada ini kita ada pemijatan ataupun merefleksikan ke bagian punggung kaki ini. Nah, di sini kalian bisa diurut ataupun dipijatnya secara halus ini dari bawah sampai ke atas. Nah, jika anak kita terasa masih nyaman dan tidak kesakitan, kita boleh lanjutkan untuk terus memijatnya sampai terasa anak kita merasa nyaman ya. Ini. Nah, setelah kita sudah melakukan di punggung kaki, nah di sini ada pemijitan sejajar dari jari kaki ya. Nah, karena di sini sama ada organ dari dada, sini tekan dan diputar ke sini. Nah, di sini tekan dan diputar sampai terasa anak kita terasa nyaman. Nah, ini. Nah, lalu di titik berikutnya di sini di sini ada rahang atas dan rahang bawah, dan di sini ada amandel. Nah, di amandalnya ini biasa saya melakukan pemijatan di sini. Nah, ataupun silakan kalian bisa ikutin tata caranya titik-titik refleksinya dari awal sampai ke titik yang ketiga. Nah, setelah melakukan titik dari amandel, nah, sejajar dari batas kuku jempol di sini ada titik untuk hidung. Nah, di titik hidung ini biasa kasih minyak-minyak yang penghangat lagi ya, dibalur minyak lagi, lalu bisa kalian dipencet ataupun bisa digosok ya sampai serasa halus ini. Nah, tapi jika anak merasa nyaman dipijit pun kita lanjutkan untuk pemijatan. Tapi jika jika anak kita tidak terasa nyaman, silakan kalian bisa diurut sini pun dihalus-halus ya. Nah, ya kita ulangi ya. Nah, pertama dari punggung kaki kasih minyak sehingga sampai berulang-ulang kali sampai terasa anak kita nyaman sini. Nah, yang kedua di sejajar dari jari kaki sini. Nih. Ya. Yang ketiga dari titik amandel sini. Di sini ada tulang sini. Karena di depannya ada titik rahang dan atas dan rahang bawah sini. Jadi kita di sini ada titik amandel penekanan. Oke. Ya. Dan yang titik yang terakhir di samping kuku ini sini. Nah, di sini ada titik untuk hidung.
kalian bisa dipencet dan diulas, tapi secara halus ya. Jika anak kalian merasa nyaman, lakukan terus berulang kali, baik kaki kanan ataupun kaki kiri. Nah, di titik yang terakhir, titik terakhir di sini, tengah ini, nah, ada penekanan. Nah, kalian pijat secara halus sampai terasa nyaman. Nah, lalu tidak lupa lagi juga sama jempol kaki. Jempol kaki biasa pakai minyak juga agar terasa licin ini. Terus 2, 3, 4, 5, 6 ataupun lebih dari 6, sehingga kalian terus berulangnya sampai anak kalian terasa nyaman. Nah, di kaki ini kalian bisa melakukan kaki kanan ataupun kaki kiri sampai pulang. Setelah kalian memberikan obat pada anak ataupun madu, lalu kalian bisa melakukan titik refleksinya untuk lebih kecepatan kesembuhan flu dan batuknya untuk anak. Semoga anak-anak kalian segera bisa bikin kesehatan dan kesembuhan secepatnya dengan titik-titik yang saya praktekkan dan ajarkan. Nah, oke sobat-sobat sehat, itu aja video singkatnya untuk memberikan titik refleksi pada anak pasal keluhan flu dan batuknya. Nah, terima kasih buat kalian yang sudah menonton dari awal sampai akhir, dan semoga kalian bisa mengikuti tata cara titik refleksinya untuk anak-anak kalian untuk masalah keluhan flu dan batuk. Dan jangan lupa ketika flu dan batuk pada anak terjadi, hindari ataupun di-stop minum minuman es ataupun permen yang bermanis-manis ataupun makanan yang manis-manis ya. Dan lakukan setelah 1 hari untuk melakukan titik refleksi pada kaki anak kalian. Oke. Semoga video ini bermanfaat, dan jika video ini kalian suka silahkan bantu subscribe, dan jika video ini bermanfaat silahkan share sebaik-baiknya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.